ngasi ningthokaba numitagi leibak sinba thungna lockdown 4.0 chanaba horagani haina National Disaster Management Authority na ngarang numajing numita lauthokhibaga loinana mari suba lockdown asi chaliba me thagi kunthra mathoi phawba chanagani leibak asida ahan boina hokhiba March 13 gi ahingda lautholaga March 15 dagi lockdown chathaba horakibani mathang lepa leitana satharaktuna ngasi dagi haugadaba sina mari rakshubani leibak asida tamthiraba leina laichatna landarakpadagi laina asina positive oibagi masing hengelakliba phibam asi pukning da thambaga loinana akonbagi lockdown asida senmit longa mari leina ba thabaksing tapna hengat hanaba pandam thamli National Disaster Management Authority na nomajing numita Union Home Secretary Ajay Bhalla da thakiba serol amada India amadi state government singi amadi authority singi ministry amadi department punamana lockdown gi thoram sing lagiba me kunthra mathoi phawba chathanaba khanganki Disaster Management Act 2005 की Section 6 2I ना पीरिबा शक्ति की मखादा याथंगसी NDMA ना थोखिबनी COVID-19 छंदोरप थिंगना शेडमिलोन गमरी लेनबा थबक सिंग चथनबगी वाफम पुगनिंग द थमलगा National Executive Council बु मथौ ताबा मोंगदा गाइडलाइन सिंग सेमदोक सेंजिन तौनबा NDMA ना खंगनकी Lockdown 4.0 chanaba hobuga loinana Ministry of Home Affairs na thokiba yathang serol amagi matungina NEC na hana thokiba serol sing chatnara roi haina MIC na khangankhre Local authority singbu numidang waramgi pung 8 tagi mathangi ayukki pung 8 phawba night curfew thamnaba CRPC gi section 144 gi makhada athingba thamnaba local authority singbu khanganki State manung amadi state singi marakta athingba leitana medical professional sing Nursing amasung paramedical staff singna sanitation ga mari leinaba miyo singa loinana amadi ambulance sing sathok chasin tawba yahanaba state amadi union territory punimakta anobo order aduna khanganki ahangba truck sing yauna polam sing amadi cargo sing na state amaga phawdok phawjin tawduna satpada yahanaba su khanganki tawba yaba yadaba sing khangminasi Lockdown 4.0 gi manung gi guideline sing Ministry of Home Affairs na lauthokre Nauna lauthokhiba sida hanagi matogumna athingba mayam ama adumak thamli Ministry of Home Affairs na ikon kona thokiba order adugi matungina athingba thambadi yauriba khara adudi domestic amasung international air travel metro rail service sing school amasung college sing yauna educational institution sing hotel sing amasung restaurant sing yauna hospitality service sing Hospitality service sing da thamliba athingba sida emergency service ki worker sing leheliba amadi quarantine facility oina sinariba singi oina di komthokani food item sing home delivery tawbu singi oina di restaurant singi chakhum sing hangba yagani domestic amasung international air travel da athingba thamlaba su domestic medical service sing domestic air ambulance amadi Ministry of Home Affairs na ayaba piriba security ga mari leinaba air service tadi athingba leiroi Cinema hall sing, shopping mall sing, gymnasium sing, swimming pool sing, entertainment park sing, theater sing, bar sing, amadi auditorium na sing sing adumak athingba thamli. Sports complex sing amadi stadium sing amuk hangdokpada ayaba pikre. Adum oinamak sanabagi thoram sing ado yengnaba mi changbadadi athingba laikigani. Social, political, entertainment, academic, cultural, sports amadi lining laishon ga mari leina panthokpa thoram sing amadi mi punbada hanagumna adumak athingba laikigani lining laishon ga mari leinaba mafam singda mi changbada adumak athingba laigani state singi marakta passenger bus sing amadi atai gari sing chathok chasin tawbagi matangdadi state sing adugi yanabagi makha pongani state amagi manungda passenger puthok posin tawba amadi bus na singba chenbagi matangdana state natraga union territory masana wareb lawjagadawani India government ki Ministry of Health and Family Welfare na thadokpa parameter singi makhada state sing amadi union territory singna red orange amasung green zone haina khangdokpagi thabak tawgadabani red amadi orange zone gi manung dalaiba containment zone sing amadi buffer zone singi demarcation mari lenaba district authority singna tawgadabani haina khangan khibaga loinana hariba mafam sing sida essential oiba thabak sing tawbadi yagani Tawudabu containment zone singdadi tawriba thabak sing ado yamna section na yengchenbaga loinana yum da changduna surveillance ki thabak chathaba amadi atai clinic ken oiba intervention singi oiba thabak sing lokhatgadabani miyam tinba mafam sing amadi thabak sufam singda face mask suksoi soidana upgadabani mipum khudimangna social distancing ngakna chatgadabani loktin sitpa thengnarabadi fine tawgani Luhong khongdong bagi thauram sing mi yangkhaidagi hena punba yadabaga loinana mi leikidabagi poloi bamatamda mi kundagi hena punba da thingba thamli Dukan sing hangba matamda
कस्टमर अमगा यामद्रबद फीट तरुक तरुक लापना लेभनगदबनी अमदी दुकान मनुंगदा अमुक्तदा मी मंगादगी हेना चंगहलोइदबनी हाइना मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की गाइडलाइन अदुना खंगली सही हुंफुमंगा की मथक्ता लेबा मियोइसिंग मिरोन बिनुपिसिंग अमदी सही 10 की मखादा लेबा अंगांगसिंगदी हक्सेल अमदी तंगाई फदबा फिबम नतना युमदगी हेंदोक लोइदबनी हाइना सु खंगली डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 की मखादा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ना थोकिबा गाइडलाइन सिंग नागना चटनबा स्टेट अमदी यूनियन टेरिटरी सिंगी गवर्नमेंट सिंगना थबक लौखनबा खंगन खिबगा लोइनना डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट पुनमकनसु मरी लेनबा मियोइसिंग डिजिग्नेटेड तौदुना गाइडलाइन सिंग नागना थबक लौखटकदबनी हाइना खंगली थमलिबा थिंगबसिंग थुगाइबा मियोइसिंग डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 की सेक्शन 51 दगी 60 फाउबदा पीरिबा प्रोविजन सिंग अमदी आईपीसी की सेक्शन 188 की मखादा लोगे थबक लौखटपा याय हाइनसु खंगली अरोबदा पाउबिलाई न्यूज रीडर की वीडियो यंगबिरिबु खुदिंगमकपु थागचरी।